Tala n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. Wid ara d-iɛawzen yid-neɣ yiḍ-agi, mselxir merra fell-awen, d tadwilt Tala n yizlan i d-yuɣalen i yiḍ-agi, mselxir i Buɛlam Rabia i d-yettawin tadwilt-agi. Qqimet-d yid-neɣ si tura alma d 11 n yiḍ. Azul akk fell-awen ay imsefliden. Ihi iḍ-agi, akken i nejba akk ɣef kra imedyazen, ɣef kra imusnawen, ɣef kra ineɣrimen, ama d irgazen, ama d tilawin. Ass-agi, ilaq ad nekkes tamdelt i yiwen umusnaw, yiwen yewten s yiɣil-is, ami d asmi yemmut, ɣef laṣel n tmurt, ɣef iẓuran n tmurt, ɣef tutlayin n tmurt. Wagi, Kateb Yasin. Ihi, nnuba n wass-agi, neɣ tasgilt n wass-agi, ad s-nsemmi Tadwat n Yasin. Iḍ-agi, ad nekkes tadimt i tedwat n Kateb Yasin. Ad nwali acu din yemnennin, tamment deg teɣrasin. Awi-d ukan, acku yenna-yas win n zzman, tamment i ccahda i tella, nekk tteẓẓmeɣ deg iqeccucen. Zemreɣ ad d-iniɣ, aṭas i iɣaben, aṭas i iruḥen, aṭas i yečča wakal, ay din tɣemmar yeɣlin. Ihi, ad nekkes tadimt i tedwat n Yasin, tadwat d lmidad i yettilin deg-s, d ssmax i yettilin deg-s, ssmax s yura Kateb Yasin, d ssmax idammen, d ssmax tidi, d ssmax imeṭṭawen n ugdud azzayri, leɛmer nestehna deg ṭṭrad ar wayeḍ. Ihi, deg tedwat-agi, i ttfurun imeslayen n ddkir, i ttemruddaxent lemwaji n tegrawla, akken i s-yenna winna, almi jbiɣ ay fjiɣ, ihi nekni ad nejbu akken ad nefju. Tadwat n Yasin, amedyaz-agi yura s tlata tutlayin, maca timetti yiwet, agdud yiwen, amezruy yiwen. Tasekla-ines, ama d tamedyazt, ama d ungal, ama d amezgun, tekka-d u tetteddu ɣer iẓuran n Lezzayer, ar ubuḍ alqayan n Tmazɣa, ar tgemmi tamezwarut n wegdud-nneɣ. I nebɣu neɣri-t ɣef Kateb Yasin, naf-it yekka-d din, yuɣal ar din. Igad yeddren deg tira-ines, d imdanen imezwura, d imdanen yellan d izamulen, des hommes symboles. Yal wa d acu-t i t-id-yesmektayen deg timmad n Lezzayer neɣ deg timmad n Tmazɣa s umata. Dɣa Neǧma, Neǧma d itri yellan yettfeǧǧiǧ i tsekla n Kateb Yasin. Mi ara d-nini tasekla neɣ mi ara d-nini Kateb Yasin akked tsekla-ines, ad nwali srid udem n Neǧma, udem yettfeǧǧiǧen. Neǧma d tameṭṭut, d Lezzayer, d amezruy, d Tamazɣa. Tigi akk tanyirt-nsent yiwet, lhemm-nsent yiwen, asirem-nsent diɣ yiwen, mḥukkent tiwenziwin. Amedyaz-agi d bab uḥiḥa si ntcittiw, ifeggeḍ-d deg uɛebbuḍ n Lezzayer, ifeggeḍ-d deg ṣṣeḥra, ifeggeḍ-d deg idurar n Ǧerǧer, deg idurar n Buṛes. Ibbeɛzaq-d deg timiṭ n tmurt am timist yessewwen ɣer daxel. Texzen taberdament almi ula anda ternu, dɣa teffi-d s ubeɛzaq. Ayen akk yura Kateb Yasin, yura-t s yirrij. Ayen yura akk, yura-t am ugurriɛ ujajiḥ. Netta iruḥ, nekni nufa innan-is am tecraḍ ɣef igelman-nneɣ, am tecraḍ ɣef ikesman-nneɣ, am tecraḍt deg wul-nneɣ. Yiwen tri, yiwen n yitran deg tirga-ines, yiwen n yitran i tsekla n Kateb Yasin, isemma-yas Itri idammen, Étoile de sang. Yis i yeḍbeɛ tasuta n ddkir, yis i yeḍbeɛ tasuta n deffir ṭṭrad agraɣlan wis sin. Ma nniɣ-d isem-is, ad kecfeɣ sser n wanda tezdeɣ. Ma kecfeɣ sser n wanda tezdeɣ, ad ten-tru, ḥṣut akka. Yerna nettat, ma tedda-yak deg waman, ad ten-tesweḍ. Nettat i d tamedyazt n texxamt-nni akk taqdimt maḍi deg Lezzayer Tamennaɣt. Nettat i d tamezdaɣt n texxamt-nni maḍi deg Lezzayer Tamennaɣt. Tanagumt deg tafrara, ulamma tettagem i medden, d tanagumt fi yedda yiseɣ. Mi ara twalim tettecrurud, qelbet aqerru, neɣ zelget tamuɣli, acku nettat werǧin tger tamawt i zzin-is neɣ i leḥnana-s. Tettecrurud ar taluft, tettawi tettarra, deg uderbuz-nni deg i tt-yeṭṭafar wul-iw asusam. Tafrara, kul ass deg tafrara, ticki igen lɣaci am uɣersiw mi rẓen wuglan, lexzen n umwas ɣer lqaɛa. Ur d-qqareɣ ara isem-is, maɣef ad d-ssakiɣ tuḥsifin tiqdimin, ad i-d-ṭṭfent deg tmexnaqt, ad sbelɛeɣ iles-iw. Nettat ur teḥṣi anwa amedyaz deg i d-tessaki ccfawat. Anda tedda? Anda tedda taf-iyi-d din, deg iberdan n ṭṭrad. Nettat teḥṣa kan ad d-teflali am ṭṭiya deg uxenduq lḥebs-iw. Ad d-tas, ad tjebbed deg ssnasel i d iyi-yurzen, s ifassen-is yesɣer leqdic ɣef tgemmi n wiyaḍ. Ur d-qqareɣ ara isem-is, s isefra-agi iḥerrnen, ad s-nejreɣ abrid ar yitran i tettemlejwaḥ tamuɣli n ugdud ugar ajajiḥ n tmes. Aḍris-agi nterjem-it-id, Zira, deg yiwen uḍris ameqqran, c'est un petit résumé, imi isemma Tanagwamt, La porteuse d'eau. Udem n wadlis-is Polygone étoilé, yewwi-d ɣef udmawen akk n tmurt n Lezzayer, yewwi-d ɣef tugna n Lezzayer. Ur nebni ariḍa, d taluft yebdan ur tfuk, l'Algérie chantier. Akal i ixerben tweqment. Kateb Yasin yebda yettaru isefra asmi ɣur-s 15 iseggasen. Llan deg-sen wid yeffɣen asmi llan yakan dagi Iṛumyen, ffɣen d awal n tmedyazt i d-uran deg uɣmis n lweqt-nni mi qqaren aɣmis n Sṭif, le journal de Sétif. D tamedyazt taqerḥant, d tamedyazt n yiṭij, d tamedyazt n yiṭij yedduxxunen, d tamedyazt n yirrij yeṭṭeggiren ifeṭṭiwjen mebɛid. Tlul-d deffir wayen yeḍran yid-s imi yettwaḥbes deg magu 1954. Netta yella d amecṭuḥ, ijelleb-d i ṭṭaq n lycée yeqqar akken ad yeddu d imesbaniyen yessekren taḍakkayt, ama i Sṭif, ama i Galma, ama i Xerraṭa. Netta akken d amecṭuḥ, yurga targit n ǧahennama. Akken d amecṭuḥ, yekcem gar imeqqranen, yeǧǧa targit n llufanat, yeǧǧa targit igerdan, yeǧǧa targit n tzizwa, yeǧǧa targit ijeǧǧigen, yekcem targit ujajiḥ, yekcem ar ufernas, ar ufernas n Sṭif d Galma d Xerraṭa. Deg wass-n, amru-ines yebbeɣ-it deg tedwat n waktayen, aktayen iberkanen yettraḥen d idammen, idammen n ugdud, fi tt-yewwi lhemm d izli, mačči d yiwet ad tt-id-nebder ass-agi i tesgilt-agi. Ihi deg useggas 1965, yura Aɣebbar n Yulyuz, Poussière de juillet, iɛawed-as i tiɣwist iger yakan deg useggas 1954. Bonjour ma vie, et vous mes désespoirs, me revoici au fossé, où naquit ma misère. Voici le coin de boue où dormait mon front fier. Voici ma vie à moi rassemblée en poussière. Toi, mon vieux guignon, je te rapporte un peu de cœur. Bonjour, bonjour à tous, bonjour mes vieux copains. Je vous reviens avec ma gueule de paladin solitaire. Et je sais que ce soir monteront des chants infernaux au hurlement des vents, par les cris de décembre, au hurlement des vents, par les cris de décembre. Bonjour ma vie, et vous mes désespoirs, me revoici au fossé où naquit ma misère. Voici le coin de boue où dormait mon front fier. Voici ma vie à moi rassemblée en poussière. Bonjour, bonjour à tous, dans mon cœur en rictus. Bonjour mes horizons lourds, mes vieilles vaches de chimère. J'ai suivi l'oiseau des tropiques aux randonnées sublimes. Et me voici sanglant avec des meurtrissures. Ainsi fleurit l'espoir en mon jardin pourri. Ainsi en mon jardin pourri fleurit l'espoir. Bonjour ma vie, et vous mes désespoirs, me revoici au fossé où naquit ma misère. Voici le coin de boue où dormait mon front fier. Voici ma vie à moi rassemblée en poussière. Ihi, asmi d-iɛedda ccluc gar iɣuraf, ẓẓden abiṣar, yeffeɣ-d d iwzan, ccluc yeffeɣ-d yemxulaq, ccluc yeffeɣ-d yexlelli, tmugger-it tyaziḍt, Tenna-yas: "Lḥemdullah a Ccluc imi tmenɛeḍ." Yenna-yas: "Menɛeɣ, muqel zzhir-nni i d-ɛeddaɣ akken." Diɣ netta zzhir n ufernas mi yeḥḍer Kateb Yasin, yewwi-d deg-s tiɣri, tiɣri umedyaz amecṭuḥ, tiɣri umedyaz akken i d-nniɣ zgelli, yettun urar igerdan, yettun tigemmi igerdan, yekcem ar tigemmi n ddexxan d idammen d rrṣaṣ d lmuta. Deg wass-nni ihi, akken i d-nniɣ, amruy-ines yettebɣi-t deg tedwat n waktayen, aktayen iberkanen yettraḥen d idammen n wegdud. Aktayen fi d-yewwi iḍrisen d yiḍrisen d yiḍrisen. Deg ulyuz 1965 i yura Poussière de juillet. I ṭṭrad n wegdud azzayri akked Fransa. D tiɣri kan i d-iɛawden. Akken i s-yenna win n leɛwama, lmut yiwet, ssebbat ɛument, yules-as i targit, i yir targit, d tin n 1954. Deg yiwen usefru, isemma-yas Wid yemmuten ttemyeḥwaṣen isendyaq. Deg-s tiɣri tessawal i tayeḍ, d ccirat-is almi d aseggas 1980. Yiwen ubrid, yiwen ṭṭrad, yiwen n lhemm i yetbeɛen agdud, agdud ickenṭeḍ deg-s, lhemm ickenṭeḍ deg ugdud. D wayen akk yernan deffir tmettant n Kateb Yasin. Yenna-yas s tefransist, nekni neskels-it-id. Xas nɣan-ten s rrṣaṣ, irgazen ttemyeḥwaṣen akal. Xas nɣan-ten s rrṣaṣ, irgazen ttnadin iẓekwan. Xas inɣa-ten rrṣaṣ, jebbden akal ar ɣur-sen, akken ijebbed win yegnen taduli. Ḥeḍru-d, ur ttafen ara wid yeddren anda ara gnen. A tebrek, a tebrek d yilem n twenza tferɣi, tiferɣi n wegdud. Tiferɣi n wegdud yulin asawen s weɛrur, tin n wegdud iduben deg ṭṭrad ar wayeḍ, ilul-d, ilul-d ar targit uzɣi, tin n Lezzayer, tin n Neǧma, Neǧma d azamul, tin n warisem, tin n warisem yettawin tawaɣit deffir-s, yid-s, daxel-ines, Neǧma Tamazɣa, a Tamazɣa yezzuɣren ajeɣlal aɛekkam am uɛarus yettmuruden, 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 yugi ad yaweḍ. Yenna-yas Kateb Yasin: Idammen, idammen ḍfiɣ deg-sen, anda xeẓreɣ iman-iw afeɣ umseɣ-ten. Kersen deg waktayen-iw, kersen deg wallaɣ-iw, ttezririgen deg tirga-inu. Annaɣ a wid yenɣan asirem-iw, asirem-iw yellan d awezɣi. Yenna: Ma nebɣa ad nefk tugna n Lezzayer n wass-a, ad nmuqel ɣer yilmeẓyen yemmedrarin ɣef leryuf iberdan, ttqerriɛen leḥyuḍ s yiɛraren-nsen. Ttraǧun, ttraǧun deg-neɣ, ɛerqen deg umezruy. Ula d nekk ddreɣ araǧi. Ula d nekk ddreɣ araǧi-agi, ddreɣ anezgum uraǧi n ulac. Asmi akken i ntetter deg-neɣ, ma dɣa tella Lezzayer, ma tezmer ad tili ar zdat. Degmi ay din iseggasen aya, d nekk smuzguteɣ i yilmeẓyen-agi. Acku dɣa mlaleɣ-tt. Mlaleɣ-tt terbaɛt umezgun, terbaɛt n yilmeẓyen i yefkan asulef ad seftiɣ awal n yilmeẓyen. Ccfawat, ccfawat, ccfawat n 8 magu 45. Lliɣ meẓẓiyeɣ, Ffɣeɣ-d deg llisi ad waliɣ tameɣra rran i uɣelluy n Hitler. Ass-nni d ssuq. Imesdurar ttadren-d ar temdint. Ass-nni dɣa izad wi izaden. Ziɣ ass-nni ad yekker uberdebbiɣ. Ziɣ ass-nni ad yeḍru fernas. Autant de fois que le soleil décline et nous oblige à faire feu à cette relevée des dynames, le secret de notre influence jamais ne s'est perdu. سرك عمره ما تودر. إفريقيا، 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 إفريقيا. واجينا نزورو، نزورو الدوار. إفريقيا، إفريقيا. شدودنا اللولين، حرارو الدوار. إفريقيا. Et jusqu'au lieu sans heure faisant surface. Parmi les incroyables revenants, nous retrouvons l'empire du soleil. Autant de fois que le soleil décline et nous oblige à faire feu à cette relevée des dynames. Le secret de notre influence jamais ne s'est perdu. Deg usefru Neǧma, asefru neɣ lmus, Neǧma ou le poème ou le couteau, yura deg 1948, ad naf akk isufar ara yesseqdec deg tsekla-ines alma d asmi ara yemmet. Awalen yellan d isufar, isufar iṭeggren mebɛid rriḥa n tkebrit yerɣan, rriḥa n yiṭij iḥemqen, rriḥa n ddexxan yessruyen. Illa yiwen usafar isem-is Lefraq. Wayeḍ qqaren-as Akerrer uḍebbul. Wayeḍ qqaren-as Icerriyen n ddunit. Wayeḍ qqaren-as Anadi ɣef iẓuran d laṣel. Wayeḍ qqaren-as Tayri tawezɣit. Wigi akk d izamulen uɛeqqa ẓẓaden iɣuraf. D wid n wayen akk i yettarran uḍan d ɛawaz ɣur d-yettemlili yiḍelli d wass-a. Ɣer d-yettemlili yiḍelli d wass-a d uzekka, tadwat umedyaz. Tadwat umedyaz yettnusen ɣef lili, yettnusen ɣef lili alamma d-yezmumeg lefjer. Mi ara d-yezmumeg lefjer, netta imir diɣen i yebda ṭṭabeɛ n tirga nniḍen. Aktayen-is mezrurɛen, mezrurɛen d iceqfan, ruḥen d iracwen, yelwa anida yenta deg tfekka umezruy, deg wallaɣ umedyaz, yettnaɣen d tatut, yescqirriwen ass-a, yebɣan ad yezzuzer takka ɣef yiḍelli. Yettnaɣ d tatut, yebɣan ad ttun medden iḍelli. Ɣef ccwayat umezruy n wegdud-is, Kateb Yasin yewwet armi yewweḍ yidis-is ar lqaɛa. Deg tmedyazt n Kateb Yasin, laṣel, imrawen neɣ les ancêtres, uddin accaren-nsen, uddin accaren-nsen, akken i s-yenna s tefransist, yiwet tceqquft umezgun, les ancêtres redoublent de férocité. Wid yemmuten ugin ad ttwattun. Amraw yugi, yugi ad s-neg sin iẓekwan, sin iẓekwan, yiwen n wakal, wayeḍ d tatut. Akken i s-yenna Charles Péguy, aẓekka n ṣṣeḥ d ul n widak yeddren. Le véritable tombeau des morts, c'est le cœur des vivants. Adrum, iẓuran, lɛerc, imnayen n yiseɣ, tamedyazt n tudert, tudert yemlellin deg wakken ttezzin waktayen n ṭṭrad, deg wakken yettedwiwis wenza n wid yemmuten s ddɣel. Ar tigra, ar d-teffel, ar d-teffel tafat ɣef tqucac idurar n tmurt. Ar d-teffel deg tmurt, ar d-teffel deg tmurt tinna f immuten yigimen n lerwaḥ, d yigimen n lerwaḥ, deg yigimen n lerwaḥ, deg wasmi i tenca yemma-s n ddunit. Tasekla n Kateb Yasin tewwet s leɣḍes ar iẓuran n tmurt. Akken nezzi, nezzi, ad nuɣal alamma d iẓuran n tmurt. Ur telli tzemmurt ibedden ma ur teɣzi ara s uẓar deg wakal n lejdud-is. I tsekla n Kateb Yasin d asehref n taɣect n wid diɣen yemmuten ur mḍilen. Agad yemmuten ur mḍilen, neɣ agad imeḍlen ur mmuten. Wagi d azruy usefru imi isma Peuple errant, agdud isaḥen. Yenna-yas: iḍelli tameddit, iḍelli tameddit, nekk lliɣ d iɛiban akked igerdan ɣef tqenṭert n Lezzayer. Imi d-tezmumeg tafrara, yečča-yi ujajiḥ n tmes. Mi d-tezmumeg tafrara, imi tebda tleqqeḍ itran, tettcuqqu aman, nekk ttarguɣ ukiɣ, nekk ttarguɣ s ibeddi. Ttarguɣ timura yexlan, ttarguɣ timura n Tefriqt, deg ttmenḍaren ifellaḥen. deg ttmenḍaren iqudam n laẓ, iqudam werraɣen am wid yemmuten, nfan-ten-id deg iẓekwan-nsen. Iqudam-nni n laẓ, iqudam-nni werraɣen am iqudam n wid yemmuten, nfan-ten-id ula deg iẓekwan-nsen. Ttarguɣ, ukiɣ, ttarguɣ s ibeddi. Ilaq ad grurjen leḥbus. Ilaq ad ttufeṭṭnen lejdud. Ilaq ad d-banen iẓuran. Ilaq ad ɣzen iẓuran. Ilaq ad tegrurej lfinga. Sbedden ɣef tegzirt n Tefriqt. Ur telli d tamezwarut. Ur telli d tamezwarut ara nesseɣli. Mačči d lfinga tamezwarut ara nesseɣli. Akken ad nbedd, ad nekkes rruz i Tefriqt. Ad nekkes ddel ɣef Tefriqt yellan d taqburt. Lal Bul i d-ffɣen ineccaben akked ijeǧǧigen. Ul n Tefriqt, fsan deg-s ijeǧǧigen, fsan diɣ deg-s ijenwiyen. Tasekla n Kateb Yasin d udem n Tefriqt taqburt, mul deg fsan ijeǧǧigen akked ijenwiyen, deg fsan ijeǧǧigen akked ineccaben. Deg uḍris n Kateb Yasin, Neǧma d azamul n wudem akked twenza n tmurt-nneɣ. Neǧma deg-s tettifrir-d, tettezzar, tettban-d, tetteffar, am yitri yettemgaracen d usigna. Neǧma d tilelli, Neǧma d udem n tmurt, Neǧma d iseɣ n tmurt, Neǧma d ṭṭrad n tmurt i yugin ad terked. Akken i tt-yurga umedyaz, s wudem yettbeddilen udmawen, s wudem yefkan tamuɣli ar limarat yemlalen deg ubrid, iẓuran iqdimen, iẓuran n tmurt, ar wanda yekkar wenza n wayen akk yettwattun deg laṣel, yettusebɣen deg yiman-nneɣ. Awehhi deg teftilt uzal iban i umedyaz d tameṭṭut imi isemma Neǧma. Tameṭṭut icberbren s uberkan, tleḥḥu tettmejdiwil, tleḥḥu tettemberkal. Yeskerkir deg-s yiwen wakli, yeskerkir deg-s yiwen wakli. Neǧma ilan d yelli-s n lǧid, tuɣal, tuɣal, tuɣal almi tekna zdat wakli, tuɣal almi tefka mayna, yeskerkir deg-s deg ijdi. Akken i s-nnan imezwura, yeqqel ufus deg tfettust, ḥezzen ay iṭij ur cerraq. Ata win nettaf, ata win nettaf i tsekla n Kateb Yasin. Tasekla n Kateb Yasin, imi d-yeɛluleq yixef-is, imi d-yeɛluleq wallaɣ-is ɣef tqenṭert n Ṛṛumal. Ata wayen i d-iwala d akessar. Iwala-d Neǧma yeskerkir deg-s wakli. Icar, icar i uṣubbu ɣer yifri, icar i uṣubbu ɣer ǧahennama, icar i uṣubbu ar wanda d-tettali, icar i uṣubbu ar yilem deg nettqaraɛ, nettqaraɛ lefjer yugin ad d-yali. Ihi, nekni ass-agi ad nejbu akken ad nefju. Akken i s-yenna winna, anda tettedduḍ ay aḍar, yenna-yas s aẓar. Ma dɣa ar uḍar, ma dɣa ay aḍar ar uẓar, neɣ ahat laqrar. Yenna-yas uneɣrim, nekk d ul-iw yezmeḍ, nekk d ul-iw yezmeḍ am meqlum. Ay iɣuraf deg-s ẓẓaden. Times mi tendeh uẓemẓum ad tecem tiẓga teɣnem. Kra n tin ixeddem umcum siwa deg useɛdi tɣerrem. Ihi, Kateb Yasin yemmeslay d yiman-is. Asefru isemma-yas s tefransist, nekni neṭerjem-it-id, ameslay d yiman-iw, soliloque. Llan iɣallen d imeẓyanen. D nutni wellhen ar tyemmat, tayemmat-nsen. Amalah ay idmaren, amalah ay idmaren iǧehden. Tura feggḍen-d deg-sen idammen. Amalah ay idmaren wid-nni yernan uzzal, akken ass-a ad ten-rnun yidrimen. Iḍelli ugaren uzzal, ass-agi ugaren-ten yidrimen. I wid-nni yemmuten akken ad melken wiyiḍ. Wid-nni yemmuten nutni ttɣennin, akken ass-a ad gnen deg waluḍ n tatut. I wid mazal ar ass-a ttmettaten. Maca wid s fi sḥissifeɣ ugar, maca wid i yi-ɣaḍen, d wid yebɣa wul-iw ad ten-iṣber, d imeɣban deg tmurt n yiṭij. Imeɣban deg tmurt n yiṭij teḥṣam-ten akk anwi. D wid yemmuten ɣef wayen ur ten-neɛni. D wid yemmuten ɣef wayen ur tetten. D wid yemmuten i wiyiḍ. D wid yeɣlin ɣef ulac. Ass-nni d ssuq. Imesdurar ttadren-d ar temdint. Ass-nni dɣa izad wi izaden. Ziɣ ass-nni ad yekker uberdebbix. Ziɣ ass-nni ad yeḍru ufernas. Kra kan akka, ur fhimeɣ amek ftin lɣaci, amek d-yenɣel wasif ifellaḥen d imesdurar. Yuɣ lḥal, ifesyanen akked lɛesker n Fransa uɣen-d awriɛ. Indeh rrṣaṣ, tekker taḍunt, tekker tḍekkayt, ifuḥ-itt a bab rrẓa. Imi ulac lɛar di trewla imenɛen bab-is, i yeɛlayen d iḍarren. Kecmeɣ ɣer yiwet tḥanut, ufiɣ bab-is deg ubellaɛ idammen. Rewleɣ-d. Kecmeɣ ɣer yiwen usensu, akken diɣ. Rewleɣ-d. Di berra, mugreɣ-d yiwet n temɣart yellan d taselmaḍt-iw. D taselmaḍt-iw n tugna. Tella tessen-iyi. Tessen-iyi amek lliɣ. Tenna-yi-d s leḥcer: "Twalaḍ a Kateb? Attan tegrawla-nwen. I tura tferḥem." Dɣa, kunesreɣ syenna. Rriɣ-tt i trejlit uḍar. Rewleɣ ɣer taddart. Din, ufiɣ izwar-iyi-d wawal ɣef wayen yeḍran d tarwa n Rebbi. Deg leɛmer-iw 16 iseggasen, degmi ttuɣ iwumi ttmeslayeɣ, imi suɣeɣ i kra n yimdukal-iw d Irumyen. Yuki-d wegdud, mxaṭareɣ, rebḥeɣ. Ass d yiḍ, isqaqay rrṣaṣ. Azekka-nni, ula d yiwet n tmeslubt nufa-tt nɣan-tt d tama n Lǧameɛ Imeɣḍas. Ǧǧiɣ-tt-id i lḥebs n Sṭif. Deg wass-nni, ulamma wwiɣ-d iman-iw di leqraya, serseɣ anzel, lmaɛun, selmeɣ deg llisi. Wwiɣ abrid n Lǧameɛ, ilaq-iyi ad ruḥeɣ srid ar Yimipucen. Dɣa ruḥeɣ. Mes malheurs, je ne les dirai pas. Comme Combien de journées sans repas? Il y a des aveux inavouables à confier au vent de sable, à confier au vent de sable. À la forêt, à la rivière, je dédie nos insurrections et je maudis vos meurtrières prières et vos odeurs de couvent, et vos odeurs de couvent. La France est une femme sans histoire qui raconte des histoires sans souffrance. Madame a fait souffrir le monde, madame fait encore souffrir le monde. La France est une femme sans histoire qui raconte des histoires de Côte d'Ivoire. La France, quelle histoire! Le silence ici-bas n'a d'égal que le beuglement du monde qui dans les rues meurt par les balles et revit en rumeur de scandale sous les étoiles et dans la poussière. L'Amérique est une femme sans histoire qui raconte des histoires à qui veut croire. Madame a fait souffrir le monde, madame fait encore souffrir le monde. L'Amérique est une femme sans histoire qui aime faire son shopping à Bagdad le soir. L'Amérique, quelle histoire! Mes malheurs aujourd'hui sont à vendre aux marchands d'armes, de scoops et de peur, qui à coups d'axes, du mal et de terreur nous imposent leur nouvelle cabale et nous rendent complices et conspirateurs. Israël est une femme sans histoire qui raconte des histoires coloniales. Madame a fait souffrir le monde, madame fait encore souffrir le monde. Israël est une femme sans histoire qui se mure et se cache derrière Tsahal. Israël, quelle histoire! Le monde arabe est un homme sans histoire qui raconte des histoires féodales. Monsieur est un monde qui fait bande à part. Monsieur veut couper les Arabes du monde. Il noie le poisson dans du pétrole et prêche le poison en terre d'islam. Le monde arabe, misère noire. L'oncle Sam est un homme sans histoire qui raconte des histoires sans queue ni tête. Monsieur a fait souffrir le monde, monsieur fait encore souffrir le monde. Oncle Sam est un homme sans histoire qui a mis du monde sur le trottoir. Oncle Sam, quelle histoire! Ihi, akken i s-yenna uneɣrim, d ttesriḥ nebɣa ad nserreḥ, d llazuq yurez afriwen. Katib Yasin diɣ yenna-yas: Ah, a wi iruḥen. Maca amek ara nruḥ? Amek ara nruḥ imi win iruḥen am win iḍeggɛen, win iruḥen am win yeǧǧan, win iruḥen am win yekman? Ihi acimi ur ttaṭṭafeɣ ara deg wayen yettqerriɛen? Acimi ur ttaṭṭafeɣ ara deg wayen d-yettaṭṭafen? Acimi ur ttaṭṭafeɣ ara deg wayen d-yettarran ul, deg wayen d-yettqerriɛen tiṭ? Acku ɣas wid yemmuten, ɣas wid yemmuten i yettruḥun meddlent wallen. Anef, anef ad sriddment wallen. Anef ad sriddment wallen, annaɣ ay imeṭṭawen izeggaɣen. Tudert-iw nekk, tudert-iw nekk d kra idammen deg lkas. Kra idammen deg lkas, lkas-nni rẓiɣ-t ɣef wul-iw. A tilmeẓyin, a tilmeẓyin n lɛerc-iw, teḍfer-iyi tsusmi-nkent. Leḥzen yerna kra deg tsusmi. Lɣerba terna kra deg tmettant. Imeṭṭawen-nkent, a timeddukal yeṭṭfen tuḥsift, a timeddukal yeṭṭfen tuḥsift, ɣef wid yerɣan d imudduren. Imeṭṭawen-nkent, a timerɣiwt n win iḥelsen, a timerɣiwt n win iḥelsen s uɣeggad. Imeṭṭawen-nkent ssakin-d aklan yegnen. Imeṭṭawen-nkent ssakin-d aklan yegnen. Maca iḍ-agi, tuǧǧal d ibujilen n lɛerc-iw, iḍ-agi ula akkin i lebḥer, wid yekkaten ttnadin abeckiḍ ur t-ufin. Iḍ-agi, rrant-d tiɣri telmeẓyin nniḍen, rnant-d ar tid n lɛerc-iw. A kunemti izgel usasti n rrṣaṣ, tajmilt i wid imeḍlen, tajmilt i wid imeḍlen, i wid imeḍlen d iɛemmuren, tajmilt i wid imeḍlen akken dduklen, tajmilt i yegduden mi ntan ijenwiyen deg uɛrur. Tajmilt i yegduden mi ntan ijenwiyen deg uɛrur, a tilmeẓyin yeqqimen weḥd-sent, a tilmeẓyin n lɛerc-iw, a tilmeẓyin n lɛerc-iw, itebɛen-iyi imeṭṭawen-nkent. Tagi d tudert. Asefru-agi yewwi-t Kateb Yasin, Frantz Fanon, Jean Lmawhub Ɛemruc akked Mulud Ferɛun. Yella llan d imdukal-is deg ṭṭrad, llan d imdukal-is i tektiwin, llan d imdukal-is i tmedyazt. Isemma-yas-t d tudert, c'est vivre. D tudert, Fanon, Ɛemruc d Ferɛun, tlata tbuḥcicin yerrẓen, rẓent u mazal ssakayent-aɣ. Tlata tbuḥcicin yerrẓen, rẓent u mazal ssakayent-aɣ. Werǧin ɣ-qribent am ass-a. Fanon, Ɛemruc d Ferɛun, tlata tliwa yettezririgen. Tlata tliwa yettezririgen, iruḥen walant tafat. Iruḥen walant tafat. Asmi sgemrudent ddaw tmurt, nesla-yasent. Sgemrudent, ttawint udɣu n ṭṭrad yeffren. Ddaw tmurt, ddaw tmurt, ddaw tmurt. Fanon, Ɛemruc d Ferɛun. Nutni ilemden ad ɣren deg ṭṭlam. Uran yerna medlent wallen. Gar iɣallen-nsen, adlis-nsen d iẓuran-nsen. Lemden, lemden amek ara walin deg ṭṭlam. Lemden amek ara arun yerna medlent wallen. Gar ifassen-nsen, adlis-nsen d iẓuran-nsen. Wid yemmuten akka ddren, ama deg ṭṭrad, ama s uxenzir idammen. S wakka, tajmilt i Kateb Yasin, tajmilt merra i yigad, i warraw neɣ i twacult n tegrawla. S wakka i d-tewweḍ tedwilt Tala n Yizlan ɣer taggara-s. Tanemmirt a Buɛlam. Tanemmirt akk i wid aɣ-d-yefkan afus i lemri akkinna, imsefliden i d-yeqqimen yid-neɣ, ass-agi ad sellmeɣ akk ɣef At Rabaḥ, Afsut Rabaḥ, ilan ama deg At Ziki, ama deg Iɛeẓẓugen, aṭas i d-leqḍeɣ ɣur-sen. Nettsellim merra fell-asen, tanemmirt i Urezqi Mellal, tanemmirt i Yidir, tanemmirt i Yusef, neǧǧa-ken di lehna ar ddurt nniḍen ma yebɣa Rebbi.